құрметті Маңғыстау облысы әкімі Нұрлан Асқарұлы, біз Маяк Қазатапұран жұмысшылары үндеуімізді жолдай отырып, басшылық тарапынан Қазақстан Республикасының ата заңымыздың Еңбек кодексінің талаптарын бұзуына, сондай-ақ құқығымыздың тапталуына тоқтау салуын сұраймыз. Біздің талабымыз 40-тың 6-сынан бері қарай жұмыссыз тұрған күндеріміздің төленуін, жұмыс орнымызға қайта оралуымызды, заңсыз бұйрықтың күшін жойылуын және де ПЦР тесті жұмыс берушінің тарапынан төленуін талап етеміз. Талап етеміз.